kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakaawid nga ta ni Grace dita balay dalakay. Hindi pa yung kalman, bakit? Kumusta nga ta tirikrik naan na? Tinaibagan ni Tata Dolfo kanya, kat madama ka no ti panagpaagas na. Apay, anas saludsud mo? Mapanak ko maiti ayan da inton madamdama. Ay nawaw, anya tiramida mi kat saan kayo ba't anas singad ka ni Grace? Ay, kwala kay. Adala na patag nga ibagak kang kwana, kan kumusta ak matlaangan ah? Anya? Uray saan kami anasingad, kaya't kumot ako mustaan, takalugaran tayo maday jay. Mangala ka nga ron iti prutas dita, tapno adda pa sarabom ken ko na. Awa mo prutas tayo. Ado mati saba dita, layo na lang iti basit anateng. Sige, sikapay nga ron ti makaamo dito'y balay ah. Agluto kamot iti pangrabyan tayo. Anya ti mailuto? Adda tilapia iti ref, isupay laang ti iluto. Si kamot gayam dayta, Giselle. Lumabasak manen, Nana Ruseng. Sa di numan ti papanamawn. Iti ayan man da Grace, Nana. Ayun, damag ko ang masakit kano. Iso ang nagawid di tabalayda. Wan nga rod, Nana. Isu amapan ko sa rungkaran. Kita ak matlaeng no ada maitulong ko kang kwana. Nasaya at dayta na panunot mo nakong. Kaasi iti kasjay akasasaad na ita. Sapay agpapada tayo nga awan makukwarta na. Talaga akasapulan dati tulong. Tadakkel kanumot ti binayadan da ija ospital. Sakit nagngingi na dagiti agas na. Barang ada maitulong ko, anana. Agpatuloy akaw, tama nga no agtudok ijay. Alawan, agan-anad ka nakaw. Naimbag abigatyo, Madam Tasha. Kunaklakit din no asino ti bisita. Si kamot gayam, Giselle. Adda ko mamanan ti i-refer ko kada kayo, Madam. Asino? Ti kalugaran mi masakit, Madam. Amok ngamin akabaalan nyo ti tumulong. Isuan na panunot ko manan ti mangi-refer. Mabalin ang makita ti medical certificate na? Adtoy, Madam. Kompleto da itoy. Adda mo lang dagiti reseta ti agas na dita. Nagngingi na ti agas na, Madam. Ayun, kaasimot. Numabalain, katulungan nyo kumamat ti gayem ko, Madam. Sige, kita no adda maitulong mi. Kas iti sigod, si kanto manan ti kontakak no adda kwarta, ah? Agyaman naklaunay, Madam. Sapay la kumat agbyag kayo pa'y itinapaot. Iti kasta, adu pa'y ti matulungan nyo. Anya madan ti may imbaga da dya a Giselle nakaw. Adda in-refer na nanang. Ay nawaw, nagadumot ten nga i-refer na. Kompleto mo't kit diti na ipakita na requirements nanang. Adda medical certificate, ken reseta ang naggapoy ti may sa apagagasan ijay syudad. Sigurado ka kaday, asaan api kiti impakita na kang ka. At daladawan nga impakita na. Ken amok ti doktor ang nagpirma iti dayja a medical certificate, nanang. Nasaya at mga no kasta. Masigurado tayo, asaan nga iskam ti ar-aramidin na. May mayatan ti makasigurado, ngam ti agpalukaw. Panagkunak mapagtalkan mat ni Giselle, nanang. Kas kanya, kayat na mat ti tumulong itipada na a tao. Ay nawaw, asino ti akin ko kakaragiti a materyales? Sa balin samot kinang i-deliveran da abalay. Awan mat order ta akas ta. Kukwata dagita ang materialis lakay. Anya? Husto tinangag mo, siyak tinang ipa-deliver ka dagita. Ay nawaw, adda kwartam? Nangalami ti inggatang mo karagita. Siyempre, kwartak ah. Nangalaam nga road. Nagbanugak ah. Pangalaak kumangay no bilang. Nagadumot tan time pa-deliver mo? Di ka pa'y maragsakan, tamalpas mutlaangan ti balay tayaw.
Kasano ko mamaragsa ka na, katyak matamaw no nagtaudan ti kwarta ngayong gatang mo karagita. Agkalma ka laang kadila kay. Awan pagdanagam, tanadalos ti nagtaudan ti kwartak. Ay, siguradwam lang, bakit? Diyak kaya ti mairaman no bilang man tadda kalukwan nga aramidam. Awan si kakit dimot. Kalpasan ti do alawas, makarwar kamot laengen lakay. Wen garon bakit? Isun alaeng tadapay agas mo anas ken agatangen ta. I-text mo man ni Annabel. Ang mga no dapay kwartana. Nakasarita kun ti anak ta, ket adda ka no ipawit na. Bayadak to no agimbaga bakit? Tibilin ti anak ta, ket di mo kano panunutan ti kastos. Isun ti makaammo. Ti panunutem laengen ita, ket no kasano nga agimbag ka. Amok tirigat niya Annabel ija abroad bakit? Kas kanayon ko nga ibaga, ikararagan talat ta ti anak ta. Tapno nasalun at kumaakanayon lakay. Day talaang mati maitulong takin kwa na ita. Numabalin ko magat sa anak ngagsakit. Tapno saan nga isupay apaggastusan na. Iso nga agpaimbag ka lakay. Mangan ka iti nasusustansya. Iti kasta, dagos nga agimbag ka. Kumusta ni Tata Santos, Nana Roseng? Kasi ti apo, ininot mat nga agsubsubli ti pigsana, nakong. Nasaya at magngarod no kasta, Nana. Nangalaan nyo iti inggatang yu iti agas na ngay. Impaw iti anak may. No kayat yu, ag-request kayo iti medical certificate iti doktor ni Tata Santos. An-anwam, Ipadas ko ti agpatulong iti amamok. I-refer kayo kung kwa, Nana. agpaisaw. Wen, Nana. Resita ti agas kan medical certificate ti kasapulak. Asino ti pagpatulungan tayaw? Basta adda amamok, Nana. Kas nakunak itayan, reseta kan medical certificate ti kasapulak. Adun tinatulungan na dayjay. Anyat amu tayo ngay. Ang mga numaasyan mat kada kayo kat ada maitid na. Ay alaman nga rod nakong, tulungan na kami man. Isagana yu laang dagiti kasapulan. No makumpleto yaw, umay kunto alaan dito'y balay yaw, ta siya kunti mangitulod iti opisina ti gayem ko. Ano mat na kita papeles, Roseng bakit? Itad ko kan Giselle lakay. Ay nawaw. Ano na? Adda ka no am-am muna apagpatulungan tayaw lakay. Asino may? Di na dinakamat no asino. Ngam basta i-refer data ka no. Ay kit nasaya at ano kasta bakit? Wen nga rod, isupay mo't ano adda maitid da at ulong. Isupay ang maigatang iti agas mo. Wen uray manulaang isupay anayunan tayaw. Bareng alakay, sigon kan Giselle, ado ka nun tinatulungan dayjay agayim na. Kit sapay la kumaa, ta mapagasatan tamad ang makaawat iti tulong bakit? Agsasarunumot ang dagsaksakit akalugaran niyo. Wen nga rod, madam. Ay, kumusta gayam? Naitid mo ti para kin ni Grace? Ay wen, madam, naitid ko. Ayan nga iti picture. Ay wen, ada dito'y cellphone ko, madam. Nalipatak mo nga insent kada kayo. Isend mo itamot laang. Kita man ti medical certificate ti i-refer mo manan. At to'y, madam. Kompleto dayta. Santos tinagan ti pasyente, madam. O sige, ipilak manan. Ibagam kadakwada nga ano sanda ti aguray, Ay wen, madam. Awan pagdanagan nyo, taman nakaawat dagijay. Kan may isa, awan karbangan dang agreklamo, ta isuda ti matultulungan. Adan siya mo lakad mo, ta siya anak ko. Adang agpaiso nanang, masapa ak arumar ita, tanapatid ti pagnat. Ada madan tulungan yaw. Ada bisitaan mi a beneficiary nanang. Agan anad ka nga raw. Ayun gayam, umay ni Giselle Inton alas 2. Itidyo tinakasobre a kwarta kan kwa na. Ada iti drawer ko. Dayjay laang. Wananang,
itadyokan kwa na ta ison ti makaamu amang itad iti kalugaran na. Sigurado nga ta nga itad na ti kwarta? Imbagak ket di amang isend manen iti picture. Awan met nga minenwayak amapan ijay. Dakkel ti panagtalak mo iti daydi a Giselle ah. Wen ata mapagtalkan met iti panagriknak nanang. O sige, agrubata kon. Da kayon tumet ti makaamu dito'y balay. Di yu man liwayan ti mga na, tanarigat ti agsakit nanang. Nay. Adamanan ginatang mo ang materyales. Maudi day tan lakay. Panagkunak kat malpasan ti balay tayo. Makadlawak at talagan, bakit? Nakaskas daaw man. Ay nawaw, anya ti pakas daawam. Pangalalami ti kwarta aya. Apaya di ka maibusan. Secret! Adan samot illegal at trabaho. Ni, awan gaputa da kwartak, panunutom metan nga da illegal at trabaho. Un ata nakaskas daaw mo't ngagpaisaw. Kaano lang di gimatang ka ti materyales. Ita, gimatang ka manahin. Kasta talaga ti biyag No nalaing nga agdiskarte ti may sa atao, nabibiit ti panagprogreso ti biyag, lakay. Awan pa'y damag mao no addan jay tulong nga ibagbagan ni Giselle. Saan nakpaymot a kinasarita, lakay? Dua abulan ang tinapalabas. Kasaritak taw numaran na akmanen. Wan man, tay supay agastusin tayo. Wen ano adda? Tinaibaga na kanyak idinasalaw ko ni tadalan kat sigurado kanumat dahi jay. Nakababain mo't ngamin ti agsaludsud kun kwa na ang mga nupanunutin na asaan ta makaururay. Ang agpaiso nga ta, nga in-refer data, saan nga ta nga scam dahi jay. Ay, day talaang tijak ang mulakay. Ngam saan mo't siguro ang maaramid ni Giselle ti kasta. Kasla nasaya at mo't atao day jay akalugaran tayaw. Kumusta ngay day jay, Giselle nakong? Pasensya kayo na, Roseng. Apay ka day? Alanganan maikan kayo. Ay, kasta aya. Ado nga minti nakapila. Kat gidad duma, saan basta-basta ti sakit da. Iso nga isuda ti priority. Kasta aya. Wala na, pasensya kayon Inaramid ko mat ti kabaalak tapno makadawat tayo iti tulong. Ngam awan latamot. Okay laang nakong. Saan siguro para kada kami dayta? At dapay siguro dagiti agkasapulan. Agyaman naklaunay, tamaawatan naknana. Kumusta mo ni Tata Santos? Makatrabaho manen nakong. Maudi at check up na inton Lunes. Isumat lagayam, anana. Saan kay anapagasatan, tanagimbag magayaman ni Tata Santos? Asino di kinasaritam, Tasya? Apay anapudot ti ulaw. Iskammer mo't gayam day a Giselle. Ay nawaw, anya ti inaramid ni Giselle, aya. Anya ti basol na. Iti kinaado ti inrefer na kanya. Manmanula ang tinakaawat. At dadagiti kurang tinaawat da. At damot dagiti saan apulos anaikan. Nay, kunakman no adda isisind na a picture kang ka. Adda, ngam sabali mo't gayam arupa day jay. Andya, hay, jak amo numano ti kinupit day a babae nanang. Ay kat sa pulam dagiti in-refer na atat tao ta isudalaangan ti kasaritam. Saludsudam no asino dagiti nakaawat kan saan. Wala nang, kasta ti aramida. Hay naglukon day a babae. Inikan nakit din iti trabaho. Oh, love letter para ken ka. Love letter? Love letter para ken ka. Naggapoy di barangay hall. Ay nawaw, apay kanumay. Naduktalan ni Madam Tasya ti kalukwan nga naramid mo. Anya? Dahil tatipod no. Mangi-refer kay ti tulungan na. Tagayam. Tagtagi kwa ti kwarta. Isumot lagayam nga ado ti kwartam kadagiti napalpalabas sa bulan. Pagkukwarta amot gayam ang nagiti masakit. Saan na pudno dayta? Di ka naglibak, tanda ebidensya na. Di ka mabutang, iti kastang raramidaw. Agraman masakit pagkwarta ampay.
Napanan ti konsensyam. Kasano anaduktalan na? Iso ti pagsalod sudam. Makaamu ka sumango ken kuana iti barangay hall. Awanan ka itibain si kaababae. Scammer ka. Agpalawagak, madam. Anya kumapay ti ipalawag mo, kat amo kun ti kalukwam. Nagtalakakan ka, tati amo kat si pupuso ti panang tulong mo kadagiti agkasapulan. Ngam apay akasto ti inaramid mo, ah? Nailaw anak laeng, madam. Ha! Ti kunam ket di, kastan ti planom, sakbay nga imasidag ka kanyak. Jakla impagarup akasta kagayam. Ala, isublim dagiti kwarta at tinagikwam. Madam. Bayadam dagiti nasken a bayadam. Tasya kun ti mangitad kadagiti beneficiary. Awanen ti adu arason. No di mo kayat ti may babain. Aramidem ti may parbag. Hay, permi ti stress ko iti daydi a babae nanang. No apay mo ngamin anak talag kaadagos kang kuana. Dakas ka di ayat ti ang talak nanang. Saan mo kiday? Ngaminton sumarunaw. Ambuampay ti kinatao dagiti tattao adumaw dawat iti tulong mo. Wen nanang. Sakmet laengen ti mangted kadagiti beneficiary inton sumarunong. Nasaysaya at pay anak kaw. Makasigurado ka nga isuda ti agnumar iti kwarta. Wen nanang. Naimbag ko nam ata naduktalam ti kalukwan dayjay a Giselle. Wen ata da nag-message kanyak nanang. No saan ang nag-message ti may sa beneficiary? Saan ko kumaamaamuan tar aramiden na? Nangusaran na kano iti kwarta aya. Inggatang na iti materyales, nanang. Anya? Ay, saan anak konsensya iti kasta nga inaramid na? Ay nananang, awan konsensya dagiti scammer. Tila ang napatag kadakwada ket ti kwarta ang matagikwada. Naimbag nga aldaw yun, Nana Rosing. Kastamot kan ka, nakong. Siyak gayam ni Tasya. Tay imawag kada kayo idi na minsan nga aldaw. Imayak ta itad ko ti tulong a para kada kayo. Ah, tulong? Wen, in-refer na kayo ni Giselle kanyak. Tinaibaga ni Giselle kanyak ket awan kanumot maawat me. Adda nana, nabayagan nga intad ko kankwana ti para kada kayo. Jakmat amo at tinagikwa na matgayaman. Anya, day tatipod no nana. Basol mi ata nagtalag kami kankwana. Lukasta, agpaisugayam ang naibarangay ni Giselle. Agpaisaw ti sayang gusang may papankankwana. Wana na, ado ti iniskam na day a babae. Kasla na saya at mo't no agsasao. Nalaing-laeng agsao day nana. Ayun gayam nana, amangan no adda maamu yung agnagan iti Grace. Ayun, adda nakong. Isuro yung mantibalay data itad kumati para kan kuana nana. Ay sige nakong, angam agkapi-kapay. Kadwaan ka iti ayanda Grace, inton madamdama. Isumot lagayam analpas ti balayda. Dakkel mo't gayam ti iniskam na. Saan ang mabutang itikas diyang inaramid na aya? Ay, jak amuman kan kwa na lakay. Saan siguro Sakit kwarta para ka nagiti masakit tinagikuana. Day tangarud lakay. Naisubli na ka day nagiti kwarta ato'y nagikuana. Bakit? Naisubli na ti dadduma. Ngumdakkel kanupay ti balance na. Ay, una yun na diya kalugaran tayaw. Ayun nga rud nagaramid iti pakaibabayan na. Dila na konsensyan ka nagiti masakit alinukloko na. Kasta talaga dagiti scammer lakay. Tila ang bukod da pagsayatan ti pampanunutan da. Di da amog ti makonsensya. Sa apela kumaa, tagnakematan na diya Giselle. Binagbagaan kanumot ni Kapitan. Bareng denggen na dagiti pamagbagada kenkwana. Pasensya kayon ano nagulbudak nana. No apay met ngamin akas jay ti inaramid mo. Gaputa kayat ko amalpas ti balay nga arapaap ko nana. Kanayon mo alaglagi pen, nga awan serbi ti progreso, no daytoy ket nagtaod met iti dakes nga aramid.
Ha? Nawatan mo't siguro ti imbagakan ka na kong. Wano, kayat mo, ta ipalawag ko pa eh. Ay, saanon nana? Naawatak makiday. Agyaman naklauna iti pamagbagayo. Manipod ita, aramida mo ti may parbang na kong. Di mo tagikwaan ti saan mo met ako kwa. Ay, nawaw! Saan mo nga aramatan ti panagsakit ti padam a tao tapno mapasaya at mo ti biyag mo? Ta iti kaano man, awan ti agbyag iti kwarta wenno anyaman asanikwa, anagtaod iti panangalilaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.